Hello guys, welcome back to another thusim. Tuni thusim sei diu chu ahile, thilhate engbolpa Jang He, thilha thusim ngainom ho dinga ngainom umtah, kichat umtah ahin. Ipi hile thusim na ngai masang uvin, hiche channel a dinga first time nahile, lungset tah in nei support nau vetsahnan subscribe neina bolpeh u diuvin kahung tauve. Thusim chu ana ngai pan tau hite. Masang lai kum 1932 kum chun Saichang kiti khopi lentah khat ana umin. Hiche khopi hi tu geiyin aum nalaiyin, tulai Kangpokpi District sunga um ahin, Ukhrul District toh kigamgi chana um ahi. Saichang gamsung kigamgitpi gam ho chu Monglham te, Mongbal Khullen te, Mamong te le Natjang te ahiuvin ahi. Agam hi gam lentah ahin, gammang lentah tah le molsang tah tah umna gam ahijin, ju le va atamin sa le nga anengin, vadung lentah khat jong aumin, hichu Vapidung akitin ahi. Mol le lhang gimnei tah tah ga het thei ho chu Phaileng Mol, Simteng Mol, Haosapu Mol, Songkang Mol, Khoikaikun Mol, Alulei Mol, Thinglen Mol kiti ana umin ahi. Kol jong gimnei tah tah ana umin, hichu Tungjamnu Kol, Aibi Kol, Simteng Mol Kolpi, Haosapu Mol Kolsang, Songkang Mol Kol kiti aumin. Siphung, bolphung gimnei tah tah ho chu Bollen, Sidungsao, Changsan Si, Lotong Si, Tuimangjang Si chule adang dang tampi ana umin ahi. Chule masang lai chu ju neh lai, doibom ho lai ana hijin, gamsung le khosung jong ana dim gimnei jin. Hiche Saichang khopi jong chu Pu Chon, Pa Chon phatecha hin mang jing khopi khat ahijin, doi le akao, kithoi kisem hoitah a nit jing khopi khat jong ahi. Hiche khoa chun Jang Hem kiti khat ana umin. Ama chu amihina a milip tah chu ahi, hinlah thilhaten phatcha engbol jing mi khat ahi. Aki engbolna ho chomcha na ngai u hite. Agollhan laijin nikhat Sidungsao a ai laijin ache tan. Nilhang kai masanga in lhun ding agel jin matah in ahung tan. Hinla, Khuhpi kiti vakom khat aumin, hiche Khuhpi noilang chu gammang lentah aumin. Hilai mun ahin phah chun akimaimo tan. Lung iti agel a, amit amai akimaimai vangin alunggel um thei tapon. Ajeh chu ama chu apui le um ahitai. Hetman louvin ahet khah lou gollhang hon akilhonpi un, akai lele tauvin ahi. Ache khah louna khopi khat a agalhung tauvin, amun chu hilai mun ahi ti chu ahethouvin, hinlah hilai muna khopi nomtah aum chu adatmo lheh in. Khopi kelkot phung jet le vei a chun salu tampi akikhai jin. Salu chu ijat mong ham sim ding agol le akilhonpi gollhang hon akailut peipei jun asim man tapon ahi. Hichun khopi chu alut tauvin, chapang ho aloi loi a kichepna jat chom chom a kichem amun. Khopi chu a-eu lah lah jengin, kang choi sep loi, numei chapang aloi loi a kang kikap loi, kabaddi kichem loi, Japan line kichem loi, chule kang talai kitol loi adim jeng uvin. Nomtah in thilhate chun hinkho amang un, akina jong umlou, chamdel in hinkho amang un. Jang Hem in thilha ahi lam jong helou, khosung mite kilungset dan aven kidang asah lheh in ahi. Hichun haosate insunga apuilut un, haosapa chanu melhoi dan kidang asah lheh jengin, mitlha louvin aven ahinle, haosapu chun, "Vo mihem, nangho lah a hitobang namu khah lou ham?" tin ahin dong tan. Ama jong ajah ajah valin sei ding helou, amai asip khumin athip beh tan. Chomkhat jouvin dokhang a bu ahin dopeh un, asa tum lentah tah ahin dompeh tauvin ahi. Aman jong neh ding, neh lou ding asei kah a lung agel laitah in, haosapu chun, "Mihem, ipi dia lungna chuti gel ham? Ngailut tah in tuitah a nakivah ahin, neh ding lungthoi hih in," tin aman jong an chu ane tai. Tui asah jin ane vahsen in, aneh mo cheng satum ho chun buchum khum khat, a ahin kigotpin, ahin kipohsah kit tauvin. Lunga agel ho jeng jong ahet thei u chu alungkham na pen ahitai. Hichun khosunga avah le kidun ahile loi le bong jong tampi akivah un. Hiche ho chu amu kit tan, vohcha acha jong akivah uvin. Sunchang noiya khothen dan le nisa jong avah lheh vangin, asat adap imacha aumpon. Avah chansel jengin anop dan dan ahin dalha nom tapon. Hinlah Janghem chu mihem hina lunggel chu akihong na vah thei mong mong pon. Mihem lah a um ahilou chu akihet kei kit ahi. Hichun khosunga mi hung ding ahi ti ahet jeh in, haosapun gollhang mi thum chu thu apen, a inchan gathah doh tauvin tin khopam langa ahin puidoh tauvin. Thilhaten jong kivaihomna ana nei u dan ahi. Hitia manthah kah chu jan nidan 12 ana val tan, in langa a inkote le khosung miten ahol hol jeng un hinlah ana mudoh deh pouvin. Luikhu lang hol loi, chahmol lang hol loi, hop ni hop thum in akihom in ahol tauvin. In a chun anu le tehse phabep chu adalhauvin, hiche laitah chun in a um hon leitol khoubanga thil kheh gin ajauvin ahi. Janghem jong ahin lhonpi gollhang hon akhut atuh nau ahin lhau chu khambang khat a ahung khilhan, ahung kijet hei le a in mai laitah ahitan. Adatmo lheh jengin insunga um anu le tehse hon jong polama ahung doh un ahung veuvin ahile, mimangpa chu toh chun akimuto tauvin. Hichun mihol a che ho khosung upa le gollhang ho chu ale kou kit tauvin. Hinlah Janghem chu apao thei tapon. Thu adoh vangun thu asei thei tapon. Aman jong akhut in akamsung chu akoh jot jot in avetpeh u le, akamsung jouse sanhen hun chu amu tauvin. Iti ham tia adoh u le apaipe sung chu akoh jot kit tai. Paipe sung chu avet u le thingna na thua kichon amu uvin. Ahon doh u le lungmol len tahtah tampi ana umin, kidang asauvin khosunga adoh u le thilhaten asa ahi tia einehsah u le kaneh pet in, kaduh lheh in hinlah mihem eiho din lungmol ana hi khat tai tin aseijin. Chule thil amu jouse jong khosung mipi ho aseipeh in mi jousen kidang asauvin ahi. Nikhat ajinei jouvin thangkam a ache tan. Aman jong sun lang peh matah in kikile tante tin agel tan. Hinlah nilhah lang pung 3 ana lhing dan ahitan. Nilhangkai chu ahung kile tan. Thinglen mol ahin phat chun nisa alhum kigo tan. Hilai mun a chun akimaimo kit tan, thilhaten suhpui toupui atho kit dan u ahitai. Thinglen molte chun amaho gamsunga thil umdan avet nom jeh un, khopi sung khat a apui lele uvin ahi. Khopi sung lut ding kon kelkot phunga chun mihem luchang jet le vei a kikhai chu amun akicha lheh jeng tan. Mi khat in mihem havet behseh ahin, aphapoi tin aseipeh tan. Ama jong hiche khopi sunga chu ache nom pon alunggel in, ipi khoh tah a kahung doh a hoilang langa eipui leu ham, tin agel le, hijongle thilhaten ahedoh kit un. Thipbeh in um thim in ima nalo pouvinge atipeh kit tauvin ahi. Khopi sunga chun mi akap amau adimsen in akap le amau ho ogin chu masanga ana jah khahsa ogin tobang aja in, koi ham tia vet ding agot jongle amusah kit pouvin. Konkhat chu khosung lamlen panga khom len tahtah kiphut a, khaopi hol len tahtah kihen a, akivohna a kaiku jeng jong amun, hinlah anung lang bou amu ahijeh in koi ahi ahedoh pon ahi. Kakom le akisen o jeng jung ogin jong aja jin, nalungkhel a sumoi selpi ahung lou le nahing hoi ponge tia kisei jong aja jin. Kakom le naselpi naloipi a nakithoi lou le nalha ponge tia seiloi ogin aja jin ahi. Aman jong ipi suhkhel anei a hitia abol jeng u ham tin alungkham lheh jeng tan. Mi kana ogin ho chu ajah kha a um soso jeh chun, agel laitah in thilhate lah a lamkai hi dia kilom tah khat chun, hichepa chu gangtah in gathah doh uvin, thuguh tampi ahet hitale akilom e atiuvin, gollhang mi ni in ahung thah lhon tan ahi. Hichu a-eng bol lhon in, khingthing le vum langa atousah lhon in, amitphel alhap lhah peh lhon in le, Janghem chu Jairepok phaicham a meivah tampi amupha in avet le, Tungjam mu kol kenga um ahi akihe tan ahi. Hichun ahin domlha kit lhon tan, ahin khehsah lhon le khopam chakhat ana hi kit tan. Khosung mihon ahol hol jeng un hinlah amu jou pouvin, jan ni den ni don in ol ol in ahung vah lut kit tan. Ajinu jong akimuto lhon chun akipah lheh jeng tan. Hichu tehse hon amapa chu uicha thi athekhum un, atui da anehsah un, athoijun asem un. Tukal vahdoh talou din aseipeh tauvin. Hiche nikho a pat chun ama jong achangseh in avahdoh tapon. Ajinun akilhonpi jingin, chule asakha uva mei khat akipoh jingin. Hiche pet chun ama jong thilha te toh akivop, akihekha tapon ahi. Het ding khat chu uicha thisan le atui da hi thilha ten akidah pen le athet pen tah u ahi, ti hi tehse hon ana tahsan u chu ahi. Thusim hichan chun akichai tai, thusim dang dang na ngainom le subscribe ana bol in, notification bell kho na on in. Chutile thusim thah thah jong namu jing ding ahi.